Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕрдӕгхӕссӕны мӕйы кӕрон ӕмӕ сусӕны мӕйы райдайӕны Цӕгат Ирыстоны тӕссаг вӕййы ламидӕттӕ рацӕуынӕй ӕмӕ донивылдтытӕй. Уыцы рӕстӕг цъититӕ тынгдӕр райдайынц тайын, уыимӕ ма арӕх ӕрцӕуынц тыхджын уарынтӕ. Фӕстаг бонты цаутӕ уымӕн ӕвдисӕн. Цӕгат Кавказы регионты ӕрцыдысты тӕрккъӕвдатӕ, хӕстӕгдӕр регионты та донивылдтытӕ. Ам та ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй. Ӕрдзы хивӕнд митӕм Цӕгат Ирыстон куыд цӕттӕ у, ууыл ныхас кӕндзыстӕм а изӕр. Не студимӕ ӕрбахуыдтам цалдӕр районы минӕвары. Хъыгагӕн, фарста кӕмӕ хауы, уыцы министрады минӕвӕрттӕн Нӕ бантысти сӕ бон ӕрбацӕуын, чидӕртӕ та дзы радтой дзуапп, зӕгъгӕ, иронау нӕм чи дзура, ахӕм специалисттӕ нӕй. Уымӕ гӕсгӕ абон ныхас кӕндзыстӕм, районты уыцы хъуыддагмӕ чи кӕсы, уыцы адӕмимӕ. Хъесаты Сталбег, Ӕрыдоны районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг, Гатеты Таймураз, Алагиры районы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады хицау, ӕмӕ Калоты Чермен, Мӕздӕджы районы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады сӕйраг специалист. Алы боны гӕс нӕм цӕут ӕмӕ цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый бамбӕрстат, цӕмӕ равзӕрстам нӕ ныхасы сӕр дӕр ахӕм, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарут. Ныртӕккӕ нын равдисдзысты, уӕвгӕ арӕх кадртӕ сты, ныртӕккӕ, фӕстаг бонты. Краснодары край, Ялтӕйы, Хъырымы цы цаутӕ ӕрцыди, цавӕр донивылдтытӕм расайдтой тыхджын уарынтӕ ӕмӕ къӕвдатӕ, уыдон. Ӕмӕ кӕмдӕрты ма уыртӕ дурзӕй дӕр ӕрцыди. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, ацы кадртӕ адӕймаг куы фены, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕрхъуыды кӕны 2000, ӕз зӕгъӕм, нӕ ӕрхъуыды кӕнӕм 2002 аз. Алагиры районы уӕд цы тыхджын донивылд ӕрцыди, Мӕсадон, Галон, кӕцыдӕр хъӕутӕ куы ахаста, уӕд. Уымӕй уӕлдай ма, зӕгъӕм, мӕхицӕй гыццыл мын дӕргъвӕтин ныхас уай, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг цалдӕр боны уары горӕты дӕр, республикӕйы дӕр. Ныртӕккӕ дӕр цы тыхджын тӕркъӕвдатӕ уыди, цы арвнӕрдтӕ уыди, уыдон федтам иуылдӕр, кӕмдӕрты ма арв дӕр ныццавта. Ӕмӕ ахӕм тыхджын уарынты фӕстӕ тӕссаг вӕййы ламидӕттӕ рацӕуынӕй ӕмӕ донивылдтытӕй. Таймураз, дӕумӕ уымӕн кӕсын, ӕмӕ Алагиры район кӕддӕриддӕр тӕссаг уыди ламидӕттӕ рацӕуынӕй ӕмӕ донивылдтытӕй. Куыд цӕттӕгонд стут ӕртӕккӕ ӕрдзы хивӕнд митӕм? Ӕрвылаз сыл администраци чи у, уыдон кусынц уыцы хабӕрттыл, нӕ бонмӕ махмӕ цы хауы, уыдоны. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъуыддӕгтӕ мӕнӕ зӕгъӕм, былгӕрӕттӕ ныхъхъӕбӕр кӕнын, йӕ доны цӕуӕнтӕ ныссыгъдӕг кӕнын, уыдон хауынц министрадмӕ, о, ӕрдзы министрадмӕ хауынц. Мӕ рӕсугъд пълан скодтой 2010 азы, мӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ кусынц мах районы. Райстой техникӕ, мӕ гӕсгӕ райстой дыууӕ экскаваторы, дыууӕ бульдозеры, стӕй ну, хӕдтулгӕ машинӕтӕ, уӕззауласӕн машинӕтӕ. Бирӕ кӕмдӕрты бабайдтой Майрӕмадагӕй, уырдыгӕй рацыдысты Къодахджынмӕ, афтӕ дарддӕр фӕндагыл, горӕтӕй Алагирмӕ фӕндагыл уым фӕкуыстой. Ӕртӕккӕ кусынц Цырауы ӕмӕ а дыууӕ боны кусын байдайсты. Алагир иу ӕвзӕр дон нӕм ис, хыйны Мӕсчъы дон, уӕлӕ машинӕтӕн рлӕууӕн кӕм ӕттӕн хӕдтулгӕтӕн йом кӕлы ёсы донмӕ тынг тӕссаг уавӕр дзы вӕййы, тӕрккъӕвдатӕ куы рацӕуынц, уӕд. Йе зӕгъӕм, уӕд донӕмвӕзад цас фӕбӕрзонддӕр вӕййы? Донӕмвӕзад ӕртӕккӕ у, афтӕ зӕгъӕнимӕ дзы дон нӕй. Гыццыл дзы, тынг гыццыл дзы кӕлы дон, фӕлӕ тӕрккъӕвдатӕ куы вӕййы, зӕгъӕм, ну, азтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ды куыд загътай, 2002 аз, 2010 аз, дыууадӕсӕм, ӕхсӕрдӕсӕм аз, о. Фӕлӕ тынгдӕр кӕцы азтӕ бахъуыды кодтон, тынгдӕр зиан кӕм ӕрхаста, уыдон уыдысты 2002 ӕмӕ 2010 аз. Уӕд ма ӕз хъуыды кӕнын, хорзӕй хъуыды кӕнын, Адӕмы дӕр ракодтам уырдыгӕй. Сымах ма сын вертолеттӕ дӕр арвыстой? О, ног цӕрӕнуӕттӕ сын радтой. Мӕнӕ ды куыд загътай, уый размӕ галонмӕ садон ныххафта. Уыцы адӕм се ппӕты дӕр ракодтой быдырмӕ, кӕмӕн дзы хӕдзар балхӕдтой, кӕмӕн ӕхца радтой, куыддӕр афтӕ. О, фӕлӕ цӕй тыххӕй ныхас кӕнӕм, ӕппӕт уыдӕттӕ хъуыдыгӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныртӕккӕ нӕ хӕс у ма руадзыныл бацархайын. Нӕмӕнг у афтӕ у, ма руадзыныл хъуамӕ бацархайӕм. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ, иу хатт ма зӕгъын, ӕрдзы министрад чи у, уый закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ былгӕрӕттӕ хъӕбӕр кӕна. Цы бетонӕй, цы мын афтӕ ныссыгъдӕг кӕнгӕйӕ, ну, хъуамӕ уыдон кусой. Ӕмӕ дӕ ӕрфӕрсын, уӕддӕр ды ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕн дзуапп дӕттыс районы. Ныртӕккӕ цы куыстытӕ цӕуынц, уыдон фаг сты ӕви хуыздӕр хъуаг? Нӕ, уыдон фаг не сты. Уыдон кӕдмӕ сты, уый зоныс, Жанна. Фыццаг къӕвдамӕ. Фыццаг тӕркъӕвдамӕ, о. Уый тыххӕй мӕ былгӕрӕттӕ хъӕбӕргонд не сты. Нӕуый цӕмӕн афтӕ ныххафынц, сӕ астӕуӕй дон куыд цӕуы, афтӕмӕй сӕ дыууӕ фарсмӕ ныххафынц былгӕрӕттӕм. Мӕ дон куы рацӕуы, нӕ ныддынджыр вӕййы ӕмӕ сӕ азмӕнты ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ нымрӕзтӕ кӕны. Ӕз специалист нӕ дӕн, фӕлӕ доны былгӕрӕттӕ фидар кӕнынӕн бирӕ мадзӕлттӕ ис. Нӕ, ер сын цалдӕр номы зӕгъдзынӕн. Гӕбионтӕ, алыхуызон хъайвантӕ, мӕр фидар кӕнӕн, цавӕрдӕр сеткӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Йӕ рӕстӕджы ма иннӕты ӕмхуызон ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, уӕд-иу уацхӕссӕгӕй куы ацыдыстӕм съемкӕтӕм, уӕд ӕвдисӕн уыдтӕн ӕмӕ бар-ӕнӕбары адӕймаг зонгӕ кӕны технологитимӕ дӕр, нӕ? Ныр куы кӕсай доны былгӕрӕттӕм, уӕд дӕ загъдау нырмӕстдӕр доны фӕд фӕарфдӕр кӕнынц. Былгӕрӕттӕ гыццыл ахафынц ӕмӕ ууыл куыстытӕ фӕвӕййынц. Чермен дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕрмӕст уыдӕттӕй аирвӕзӕн кӕнӕн ис бахъуаджы рӕстӕг? Сымахмӕ дӕр ӕрӕджы райхъуыст, зӕгъгӕ, ламидон ӕрцыди Хъызлары. Уый ламидон нӕ уыди Хъызлар. Хъызлар уыди обвальное оползни хуыйны. Ес хабар уыди, уыцы хабар рагӕй зонӕм мах. Писмотӕ фыстам, къамис сӕмбырд кодтам. Минимуществомӕ фыстам писмотӕ. Фӕлӕ ницы? Фӕлӕ ницы. Мӕздӕджы район тӕссаг бынатыл нымад у донивылдтытӕй? О, тӕссаг город городӕн йӕ цӕгат фарс, у тӕссаг фарс. Афӕрсон дӕ, ныртӕккӕ дзы исты куыстытӕ цӕуынц? Нӕ. Афтӕмӕй та, куыд загътам, афтӕмӕй ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны, нӕ? Хуыцау бахизӕд тӕркъӕвдатӕй, фӕлӕ дыууӕ-ӕртӕ цыппар боны куы уара, уӕд та доны ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн. Разы стут мемӕ? О. Сталбег, ныр та дӕу афӕрсон. Ныртӕккӕ нын равдисдзысты ме мкусджытӕ картӕ. Ӕмӕ уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Нӕ равзӕрстон, уымӕн ӕмӕ фӕстаг цалдӕр боны Росгидрометцентры специалисттӕ, стӕй статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ чи сӕ цӕстытӕм чи дары, уыдон скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ Куы ркӕсӕм, уӕд синоптиктӕ рагӕй загътой, ома, ахӕм уарынтӕ куы ахӕсса, уӕд тӕссаг у донивылдтытӕй. Иннӕ статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕм та мӕнӕ сӕ ныртӕккӕ уынӕм, ӕппӕт ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй, ӕрдзон ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй, ӕппӕты фылдӕр ӕрцӕуынц донивылдтытӕ, Ӕмӕ уый фылдӕр денджызты вӕййы, денджыз змӕнтын куы райдайы, уӕд. Фӕлӕ мах денджызон республикӕ не стӕм, уымӕй Хуыцауӕн табу хызтыстӕм, фӕлӕ донивылдтытӕ, суанг бирӕ проценттӕ. Ай та у картӕ. Синоптиктӕ тӕссаг бынӕттӕ кӕм бацамыдтой, уый. Ӕмӕ се хсӕн ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Ды административон кусӕг ӕмӕ мӕ ныхас дӕумӕ уымӕн у. Иугӕр рагацау синоптиктӕ хъусын кӕнынц, иугӕр статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрӕггонд сты, иугӕр специалисттӕ бирӕ азты дӕргъы дзурынц, ома июнь ӕмӕ сусӕны мӕй тӕссаг у ламидӕттӕ ӕмӕ донивылдтытӕ рацӕуынӕй, уӕд афтӕ сабырӕй цӕмӕн бадӕм ӕмӕ кусӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд дыууӕ-ӕртӕ хатты дысфӕлдӕхтӕй кусын хъӕуы. Уый тыххӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, мах районы уыцы хъуыддагмӕ цӕстдард цӕуы алы аз дӕр. Мӕнӕ уыцы рӕстӕг куы ӕрцӕйхӕццӕ кӕны, уӕд районы вӕййы ӕмбырд, ӕрӕмбырд кӕнӕм специалистты, кӕцытӕ хъӕуы хицӕутты, горӕты хицауы ӕмӕ кӕмӕ цы фарстатӕ хауы, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм адӕмы дӕр ӕмӕ сӕ фӕллой дӕр ӕмӕ сӕ зӕххытӕ дӕр. Уый тыххӕй цы хатдзӕгтӕ ӕмӕ цы хъуыддӕгтӕм ӕркӕсын хъӕуы, уыдон иу дӕр ныхас кӕнӕм. Уыцы ӕмбырды къамис саразӕм, ос къамис ацӕуы хъуагдзинӕдтӕ кӕмдӕриддӕр вӕййы доны былты уа, тӕссаг бынӕттӕ кӕм уа, алы ран дӕр сбӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ мӕнӕ куыд загътой лӕппутӕ, кӕмӕ хауынц, уыцы фарстатӕ уыдон раст сӕрывӕрӕм ӕмӕ сыл бакусӕм. Ныртӕккӕ Ӕмӕ сыл бакусынц, Сталбег? Фӕстаг заманты махмӕ районы ахӕм ӕвзӕр хъуыддагӕй ницыуал уыдис. Стӕй, куы зӕгъон, уӕд куыстытӕ дӕр бирӕ бакодтой, цы Кировы хъӕуы, мӕнӕ Черный речкӕ кӕй хонынц, Ӕрыдоны доны былгӕрӕтты. Бакуыстой уӕлӕ Хъӕдгӕроны фӕстаг хатт ма уым кӕройнаг уынгтӕ чи уыдысты, уыдонмӕ. Бакалди донмӕ, суанг сӕ пъадвӕлттӕ дӕр байдзаг сты донӕй. Ну, бахъыгдардта сӕ. Мӕ дӕр хорз бакуыстой, уыцы былгӕрӕттӕ дӕр сфидар кодтой. Бетонӕй сӕ сет кодтой, сбетонӕй кодтой, хъӕуырдыгӕй фарс иуылдӕр кӕрӕй-кӕронмӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ сӕ уавӕр. Ӕмӕ дӕ фӕрсон, уыцы бетон сӕрст кӕнӕ бетон къӕйтӕ цас фаг кӕнынц? Мах сӕ куыд федтам, афтӕмӕй бынмӕ скъахынц метрмӕ рдӕг, ӕмӕ бынмӕ дӕр сӕ метрмӕ рдӕджы бӕрц ауадзынц. Уӕлӕмӕ та дыууӕ-ӕртӕ метры уӕлӕмӕ вӕййынц. Зӕрдиагӕй куыст куы ӕмӕ хорз куыст куы уӕд иу цалдӕр азы фаг кӕндзысты. Цалдӕр азы, ома фондз, дӕсы кой кӕнӕн нӕй. Рӕстӕг куыд уымӕй аразгӕ дӕр бирӕ у. Ахӕм ивылдтытӕ вӕййы ӕмӕ саразынц дзӕбӕх арӕзт вӕййынц, фӕлӕ уӕддӕр сӕ бахъыгдарынмӕ дзы цыдӕр хай ахӕссы, цыдӕр хай дзы доны бын фӕвӕййы. Ардӕмон хуымӕтӕджы нӕ загътон, специалист нӕ дӕн, фӕлӕ цы федтон, ӕвдисӕн цӕмӕн уыдтӕн, уый. Федтон ахӕм цау, ӕмӕ-иу раздӕр хуымӕтӕг бетон къӕйтӕ вӕрдтой зӕххыл, сӕ бынмӕ нӕдӕр арматурӕ, нӕдӕр ницы. Цыбырзырдӕй йӕ зӕххыл ӕрӕвӕрдтой. Фӕлӕ ма-иу иуӕй-иутӕй фӕстӕ уыцы бетон къӕйтӕ кӕрӕдзиуыл сбастой ӕфсӕн телӕй. Ныр куы кӕсай, кӕнӕ ма дзы стыр дуртӕ, мӕнӕ цы хинынц, габионтӕ кӕй хонынц, уыдон, кӕнӕ цавӕрдӕр сеткӕ. Ӕз сылгоймаг дӕн, фӕлӕ йӕ уӕддӕр ӕмбарын. Хуымӕтӕг къӕйдур куы рывӕрай зӕххыл, уӕд ын йӕ бындон ахӕрдзӕн мӕй аласта, ницы фаг у. Уӕд не хцатӕ дзӕгъӕл хардзгонд не сты, бюджеты хцатӕ. Сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ исчи цӕст дары, уыцы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ? Куыстытӕ куы бакӕной, уӕд сӕрмагонд къамис хъуамӕ ӕркӕсой ӕмӕ феной, цы куыстӕ проектмӕ гӕсгӕ хорз скодтой, раст скодтой, ӕви не скодтой, ӕмӕ хъуамӕ ӕркӕсой. Йод хъуамӕ йе хъуамӕ райсой, Ермах мӕрдон дӕлӕ ӕрдондон чи мӕнӕ горӕтмӕ горӕтаг фӕсесуат куы бахизай хидӕй йод дӕллаг фарс йӕм арӕзтой, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ сын цыдӕр хай, уыцы куыстуатӕн цыдӕр хай фӕстӕмӕ ногӕй саразын кодтой. Уый тыххӕй мӕ проектмӕ гӕсгӕ цыдӕр Дӕу цӕмӕ гӕсгӕ фӕрсын ӕмӕ дӕумӕ цӕмӕн ныууырдыг дӕн? Ды уӕддӕр администрацийы кусӕг дӕ, нӕ? Сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. Зӕгъӕм, сымах, районы разамынд, разы куы нӕ уат, уӕддӕр сымах районы цӕрджыты ӕдасдзинадыл цӕуы ныхас, нӕ? Ӕмӕ сымах разы куы нӕ уат куыстытӕй кӕнӕ исты дурты хӕрзхъӕддзинадӕй, кусӕнгӕрзтӕй, мӕ хомагӕй, уӕд уӕ бон исты зӕгъын у ӕмӕ ма сразы уӕвын уыцы актимӕ? Куыстытӕ куы фӕвӕййынц, уӕд къамис, чи у, махӕй дӕр дзы куыннӕ вӕййы къамисы уӕнгтӕй, администрацийы кусджытӕй дӕр вӕййы, стӕй сӕрмагонд специалисттӕ дӕр нӕ бон ӕрбахонын у, мӕм куы ркӕсой, ма афтӕ куы зӕгъой, ӕмӕ нӕ ахӕм хъуагдзинӕдтӕ и, зӕгъгӕ, уӕд нӕ бон у мӕ уыцы куыстытӕн. Ӕмӕ ма дӕ иу хатт афӕрсон, ӕрдӕбон райдыдтай куыстыты кой кӕнын ӕмӕ сымахмӕ куыд сфидар кодтой доны былгӕрӕттӕ? Бетон къӕйтӕй? Бетон къӕйтӕй, о. Ӕмӕ зӕгъыс, цалдӕр азы фаг сты, зӕгъгӕ? Мӕнӕ ахӕм диссаджы йеддӕмӕ ӕрцӕуӕд фыдбылызтӕ ӕмӕ ивылдтытӕ. Ӕндӕр мӕнмӕ гӕсгӕ цалдӕр азы бафӕраздзысты. Иу цас сыстадысты уыцы куыстытӕ? Мӕ дын уыдон Сымахмӕ нӕ хауы, нӕ? Уый та хауы ӕрдзхъахъхъӕнынады министрадмӕ ӕмӕ сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци. Бафӕрсиккам, уыдон лӕмбынӕгдӕр зӕгъиккой. Бӕргӕ сӕ бафӕрсин, фӕлӕ Куыстытӕ уыдоны конкурстӕ дӕр уыдон объявлять кӕнынц, стӕй чи рамбулы уыцы конкурс, уыцы адӕмы дӕр уыдон баххуысынц, семӕ бардзырдтӕ скӕнынц, цӕмӕй уыцы куыстытӕ бакӕной ӕмӕ куыд фӕкӕнынц, стӕй куыд. Аразынц уыцы конкурс, йӕ тыххӕй сӕхӕдӕг хуыздӕр радзуриккой. Таймураз, кусджыты чи рбарвиты, чи ссары, тендер рамбулы цавӕрдӕр куыстуат, ӕмӕ уый йӕхи кусджытимӕ ӕрбацӕуы ӕви районӕй районы ссарут? Ну, районӕй дӕр дзы чидӕртӕ фӕкусы, фӕлӕ фылдӕр хатт кӕцӕйдӕрты ӕрбацӕуынц. Уый тыххӕй ма мӕнӕ Сталбек куыд загъта уӕлдӕр, уырыссагау ӕй зӕгъон, заказчиктӕ дӕр мах не стӕм, подрядчиктӕ дӕр мах не стӕм. Ма мах Сталбеге куыддӕр афтӕ лӕгъзӕй загъта, стӕй ӕргом зӕгъдзынӕн, чи нӕм фӕдзуры, ничи нӕм фӕдзуры. Ома куыстытӕ куы фӕвӕййынц, уӕд уый тыххӕй мӕ, дам, сымах дзы уым ничи стут, ома нӕ дзы ххуырсгӕ бакодтат, нӕ кусгӕ дзы бакодтат. Ну, ма хца мах фидӕм, ну, йӕ чи фӕкӕны, чи уа, уый. Ӕмӕ уый раст у районы минӕвӕрттӕм? Уый раст, цӕмӕй уый дын зӕгъон, уый тыххӕй ма махмӕ нӕ районы ахӕм специалист нӕй, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕна мӕнӕ аз битон ра, уӕд бонизӕрмӕ уым семӕ лӕууын хъӕуы, стӕй хъуамӕ уай специалист. Фӕлӕ йӕ махмӕ цалдӕр ахӕм бетонӕй былгӕрӕттӕ ныхъхъӕбӕр кодтой, нӕ мӕ Сталбек куыд зӕгъа, афтӕ на метрмӕ рдӕг Далӕ кӕйонгтмӕ иу ӕртӕ цыппар метры дӕ, цӕмӕй йӕ нысан цы у уымӕн уыцы бетонӕн, цӕмӕй дон мӕнӕ цы цыхри, уый ма ныхса, мӕ бетонӕн йӕ кӕронмӕ ма ныххӕццӕ уа, уый тыххӕй йӕ далӕ дӕлӕмӕ. Сымахмӕ тӕссагдӕр у, мӕ кӕд уымӕн арфдӕр Ӕвӕццӕгӕн, Ардоны доны центр водоресурсы иу аз цы куыстытӕ бакодтой, мӕ сӕ мӕхӕдӕг федтон, цы куыст, тынг хорз куыст ба. Мӕ уыцы бетон у, ну, Дӕргъвӕтин рӕстӕг. Цыбыр ныхасӕй цалдӕр иу сӕдӕ азы дӕр лӕудзӕнис. Специалистты тыххӕй дӕр хуымӕтӕджы нӕ афарстон, уымӕн ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы. Ам нӕхимӕ республикӕйы кӕм цӕттӕ кӕнынц, ахӕм специалисттӕ ӕмӕ доны былгӕрӕттӕ чи фидар кӕна. Исты фехъуыстай, Чермен, ды ахӕм? Ахӕм специалисттӕ. Стӕй цы хинынц? Инженертӕ сты, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ сӕ специализаци гыццыл нарӕгдӕр хъуамӕ ма уа. Сымах та? Ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ махмӕ республикӕ ахӕм специалисттӕ нӕ цӕттӕ кӕны. Уӕдӕ сӕ кӕм ссарӕм? Искӕцӕй сӕ ӕрбакӕнынц? Ӕндӕр регионты ахуырмӕ дӕр арвитынц. Жанна ма дзы бынтон ахӕм специалист. Мӕнӕ ма сау кус, ну, къухӕй чи кусы, уый хуымӕтӕг кусӕг специалисты цӕмӕ хъӕуы. Хицау куы уа. Проекты куы уа. О, проект сӕйраг инженер дзы куы уа, мӕ куы бацауона, мӕнӕ ныкъахут мӕ не уыйбӕрц, ердзы мӕнӕ афтӕ арматурӕ ауадзут, ам фӕйнӕджытӕ сӕвӕрут, ам бетон ауадзут. Уӕд дзы ницӕмӕн хъӕуы. Мӕ нӕм ис нӕхимӕ ахӕм. Таймураз, цӕмӕй демӕ уӕ районыл дарддӕр бӕстондӕрӕй аныхас кӕнӕм, уый тыххӕй нӕм ис гыццыл сюжет систам ӕй Суададжы ӕмӕ Дзуарыхъӕуы. Уӕвгӕ, Суадаг дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, цалынмӕ нын ӕй цӕттӕ кӕнынц, уӕдмӕ демӕ аныхас кӕнӕм. Суатаг ныртӕккӕ та уынӕм йӕ рӕстӕджы Садон ӕмӕ Буроны цы зиан ӕрхаста. Галон, о, бахатыр кӕнут. Галоны, уӕд бирӕтӕ. Фӕлӕ Суададжы тыххӕй хуымӕтӕджы ныхас нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уӕд доны ӕмвӕзад тынг фӕбӕрзонддӕр, уӕд бирӕ цыдӕртӕ ахаста. Хъӕуы хид дӕр, стӕй дарддӕр дон куыд цыди, афтӕ ноджы фылдӕр доныл ӕфтыди. Ӕмӕ хъӕуыхицау куыд загъта, ныртӕккӕ йӕм мах дӕр байхъусдзыстӕм, арӕхдӕр дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ вӕййынц Йосы тыхджын ивылдтытӕ. Афтӕ у? Фылдӕр рӕстӕг рацыд? Куыннӕ. Уӕдӕ йӕм ныртӕккӕ бӕстондӕр бакӕсӕм. Фӕстаг ивылд дзы кӕд уыди, уый дын ӕз ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Уый иу фондзы ӕхсӕз Ӕхсӕрдӕсӕм азмӕ Уӕд хӕдзӕрттӕ нӕ бахъыгдардта. Нӕ дон Мӕнӕ сӕхи чи у, мӕнӕ Лагирӕ горӕтмӕ цы фӕндаг иом цы хид сын ис, ой сӕрты нӕ ракалдис. Йӕ тӕккӕ бынты калдис, фӕлӕ йӕ сӕрты нӕ ракалди. Хидты тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уый хицӕн ныхас у. Нӕ? Дон куы раивылы, уӕд фыццаджыдӕр хидтӕ дӕр ахӕссы хӕдзӕрттӕм хуызон. Фӕлӕ уал Суадагмӕ бакӕсӕм. 2010 азы тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ донивылдтытӕ се ппӕт дӕр хъуыды кӕнынц. Ахӕм ӕрдзон фыдбылызмӕ Ирыстон цӕттӕ нӕ уыдис. Уӕд хъыгдард баййӕфтой быдырты 2000 гектары, фехӕлд 26 хиды, 33 километры фӕндӕгтӕ, дон йӕ разӕй ахаста 10 хӕдзарӕй фылдӕр. Ӕрыдоны, Алагиры, Дигорайы ӕмӕ горӕтгӕрон районты ӕвӕстиатӕй сфидар кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты фӕтк. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынӕн бахъуыди 700 милуан сомы. Июны астӕуӕй июльмӕ Ирыстоны райдайынц цъититӕ тайын. Цӕугӕдӕтты дон фӕфылдӕр вӕййы ӕмӕ арӕх фыдбылызтӕм расайы. Махӕн нӕ ком дынджыр у, Суададжы ком. Ӕмӕ иннӕ кӕмттӕ дӕр йӕ дон мах коммӕ рцӕуы. Мӕ хохы уарынтӕ вӕййы тынг тынг уарынтӕ, уӕд дон дӕр фӕфылдӕр вӕййы. Суададжы донмӕ куы акӕсай, уӕд дзы астӕуӕй мӕсчъы дон цыма кӕлы, афтӕ зыны. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йын йӕ асмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Ивылд рӕстӕг дон хиды сӕрты акӕлы, ӕмӕ йӕ размӕ цыдӕриддӕр вӕййы, уый ныппырх кӕны. Азӕй-азмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ мӕнӕ дынджыр фыдбылызтӕ сед кӕны, фӕлӕ иу ивылд куы ракӕны, иу кӕцыдӕр аз, мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ йын цыма нывондгонд вӕййы дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ, уӕд раивылы дзӕвгар. Ныртӕккӕ Суададжы администраци ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхцайы фӕрӕзтӕм, цӕмӕй былгӕрӕттӕ сфидар кӕныны дамбӕ сӕвӕрой, уый тыххӕй. Куыстуатӕн хъӕуы 300 милуан сомы. Цалынмӕ дамбӕ ӕвӕрд не рцӕуа, уӕдмӕ хъӕуӕн тӕссаг уыдзӕн донӕй. Алы аз дӕр ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад бацӕттӕ кӕны рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, фарон тӕссаг уыдис 44 цӕрӕнбынатӕн, 41 фӕндагӕн ӕмӕ 37 хидӕн. Уый тыххӕй министрады кусджытӕ сӕхи рагацау цӕттӕ кодтой фыдбылызтӕ не руадзыны мадзӕлттӕм. Махмӕ сӕвзӕрди ахӕм фарст: ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад кӕцы оргӕнтимӕ баст у, цавӕр мадзӕлттыл фӕархайынц, цӕмӕй къӕвдаты рӕстӕг цас гӕнӕн ис, уыйбӕрц къаддӕр фыдбылызтӕ ӕрхӕссой. Байхъуыстам хъӕуы администрацийы разамонӕгмӕ, йӕ хабӕрттӕ нын ракодта. Ӕмӕ хуымӕтӕджы, иу хатт ма йӕ зӕгъын, хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстон Суадаг, уымӕн ӕмӕ уым Бирӕгъзӕнг, Дзуарыхъӕу, стӕй уӕлӕмӕ Лӕгир, Црау, Узыка уым стыр зиан ӕрхаста. Ӕмӕ та ногӕй цы куыстытӕ конд ӕрцыдысты, уыдонӕй иу загътай бетон къӕйтӕ. Фӕлӕ уый цы ран, Суадагмӕ хӕстӕг? На, Суадаг, мӕнӕ кӕцы хиды кой кодтон, Алагирӕй горӕтмӕ цы фӕндаг ис, уым сын фӕндагыл цы хид и, уымӕй уӕлӕмӕ дыууӕ фарсы дӕр. Ӕмӕ уый ӕппӕтӕй тӕссагдӕр бынат уыди? О, ӕппӕтӕй, ну, фылдӕр дзы ис хӕдзӕрттӕ. Дӕлейы та, ӕрхиды дӕлейы, ома йӕ дырздӕм цӕгат, цӕгатырздӕм Уым та мӕнӕ йӕ рацыйас бакуыстой. Мӕ мӕнӕ куыдӕй дзырдтон, уӕлдӕр ныссыгъдӕг кодтой йӕ былгӕрӕттӕм ӕй ныххафтой, астӕуы йӕ цыбыр ныхасӕй былгӕрӕттӕм. Цыбыр къахын фарста адӕм радтон. Ныртӕккӕ цы куыстытӕ бакодтой, иууылдӕр иумӕйагӕй, нӕ куыстытӕ цӕуынц, уыдон фаг сты? Йе рзӕгъгӕ фыдбылыз. Мӕнӕ цы къӕвдатӕ рцыдис, уыдонӕн фаг сты, куыннӕ сты. Ахӕм уарынтӕ куы ахӕсса къуырийы бӕрц, уӕд бафӕраздзысты? Ну, ерун иу цыдӕр ма зӕгъдзынӕн, кӕд мӕ фӕрсыс, ома ахӕм фарста, уӕд 26 аз кусын ацы куысты, нӕ? Мӕ 26 азмӕ мӕнӕ ма ӕрдӕбон лӕппутӕн дӕр дзырдтон, Ӕппӕты тыхджындӕр къӕвда уыди 2002 аз, нымӕцтӕ уыдысты 34 ӕм хурхӕтӕн мӕй. Ёмӕй фӕстӕмӕ, дыууын цыппӕрӕм нымӕцӕй хурхӕтӕн мӕйӕ фӕстӕдӕр ӕз нӕ зонын, нӕ хъуыды кӕнын 26 азмӕ, цӕмӕй мӕнӕ Ахӕм дӕргъвӕтин уарынтӕ нал уыди, Никуы, нӕ. Мӕ сын нӕхимӕ дӕр афтӕ фӕзӕгъын администрацийы. Зӕн иугай гӕрӕхтӕй ма тӕрсут, зӕн ницуал уыдзӕнис. Аирвӕзтыстӕм. Исты хызы ма зӕн дыууын фӕндзӕм нымӕц уӕд йӕ хурхӕтӕнмӕ. Ну, мӕнмӕттытӕм гӕсгӕ. Ӕз цас кусын Бамбӕрстон. Мӕздӕджы район кӕд дӕрддзӕф у, уӕддӕр ничи загъта ӕмӕ хъахъхъӕд у алы ӕрдзон фыдбылызӕй дӕр, нӕ? Сымахмӕ дӕр уары ныртӕккӕ? Ацы бонты? Нӕ, ацы бонты, ӕндӕрӕбон ӕм уарыди, фӕлӕ мах, махмӕ цы уарын вӕййы, уый мах нӕ хъыгдары. Ам уӕлейы цы уарынтӕ вӕййы, уыдон мах бахъыгдарынц кӕли. Фӕлӕ сымахӕн дӕр тӕссаг вӕййы донивылдтытӕй, цӕй аххосӕй? Цӕугӕдӕттӕ сымах уылты кӕй цӕуынц, уый тыххӕй, нӕ? Цӕугӕдон мах махуылты цӕуы, Кӕсӕджы дон дӕр махмӕ цӕуы. Йӕ дон куы баиу вӕййынц, дыууын дыккӕгӕм азы куы баиу сты, уӕд уыди 2000. 2000 куб цыди это Павлодольский ГЭС-и мӕйыл. Мӕ уже Уый цал хатты фылдӕр уыди? Уый цал хатты фылдӕр уыди? Йӕ пропускной у способность у 2000. Мӕ уыцы 2000-ыл сӕмбӕлдысты 2000-мӕ цал, ну, нал ӕй хъуыды кӕнын, гыццыл фылдӕр. Мӕ йыл уыцы 2000 сӕмбӕлдысты. Мӕ йӕ сӕрты кӕлын райдыдта дон. Ну, йӕ Мӕздӕгӕн йӕ цӕгат фарс доны бын фӕци. Ныр та исты куыстытӕ цӕуынц? Уый фӕстӕ 2000 дыккӕгӕм аз фӕстӕ скодтой. Былтӕ скодтой, алцыдӕр фӕстаг куыст уыди 2010 азы. Терский скодтой габион, капитальный габион. Йодермӕ ницы куыст. Йӕ дӕргъ цас у Ересы габионтӕн? Цас сӕвӕрдтой? Дыууӕ километры. Уый фаг вӕййы? Ну, о, участок, о, участок сӕхгӕдтой, о. Уый ӕппӕтӕй тӕссагдӕр ран уыди, нӕ? Еуӕд, о. Тӕккӕ та ӕппӕтӕй тӕссагдӕр Павлодольский у. Кӕс-ма, Чермен, ды ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕн ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынадӕн дзуапп дӕттыс. Ома, адӕмы ӕдасдзинад бирӕ цас къӕрцхъус уай, уымӕй аразгӕ у. Дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ кӕмыты бакусын хъӕуы? Павлодольский. Павлодольский. Иунӕг ран? 2016 аз Павлодольский дамба. Гыццыл ма хъуыди ма тыдтаид. Хорз ма районӕн йӕхи хуылф организацитӕй. Уыдон ӕрбаластой дуртӕ, мӕ уыцы дуртӕ ныккалдтой мӕ баурӕдтой дон. Фидар кодтой. Фидарӕй кодтой. Ӕз ма цӕуыл ахъуыды кодтон, йӕ рӕстӕджы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Фарны хъӕуы донивылд куы рцыди ӕмӕ Цӕлыччы, уӕд хъӕуы разамонджытӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ раздӕр быдырты цы къанӕуттӕ къахтой, уыдон дӕр куы сног кӕниккой, уӕд-иу къӕвда дон кӕм ӕрӕмбырди, уым о, зӕхх бафсӕсти донӕй, йӕхи бафсӕста, ӕмӕ уыцы къанӕуттыл дарддӕр цӕугӕдонмӕ кӕлы, кӕнӕ дарддӕр. Ныр уыдон не сты. Сымахмӕ гӕсгӕ, сымах уӕддӕр районты минӕвӕрттӕ стут. Уый хорз фӕрӕз уаид донивылдтытӕй хи бахъахъхъӕнынӕн, Сталбег? Ӕнӕмӕнгӕй хорз фӕрӕз уаид. Уый тыххӕй мӕ уыцы рӕстӕджы адӕм уӕддӕр кастысты ӕрдзы ивддзинӕдтӕм, ӕрдзы йӕхи куыд дары, уымӕ. Ӕмӕ Уымӕ гӕсгӕ кодтой уыцы куыстытӕ иууылдӕр, уыцы къанӕуттӕ уагътой дзы дон ӕмӕ пайда уыдысты быдыркуыстгӕнджытӕн дӕр, стӕй хи хъахъхъӕнындзинадӕн дӕр. Дывӕр пайда. Дывӕр пайда. Ӕмӕ уый бӕргӕ хорз уаид. Ӕртӕккӕ мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон министерство чи сты, уыдон уыцы фарстамӕ се ргом здахынц, мӕ кӕд Хуыцау фӕнды сӕ къухы бафтауӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг уаид, куы сырӕзид. Ӕмӕ районтӕ сӕхӕдӕг нӕ ахӕсдзысты ууыл? Районтӕ нӕ ахӕсдзысты, уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ колхозтӕ ӕмӕ совхозтӕ нал ис, мӕ уыдон организатор тӕккӕ фермерон хӕдзарӕдтӕ ис, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр бӕрцгӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ нӕй, цӕмӕй уӕз куысттӕ бакӕной. Ӕмӕ уӕ фӕрсын, уӕд та... Куы нӕ уа паддзахадӕй ӕххуыс, уӕд уый зын сӕххӕстгӕнӕн у. Ома фермертӕн ӕмӕ хӕдзарӕдты разамонджытӕн куы бабар кӕнӕм, уӕд нӕ аххӕсдзысты? Нӕ аххӕсдзысты. Фӕкӕсын сӕм хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕй, стӕй техникӕйӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ та куысты кӕй зӕххытыл цӕуой, уыцы къанӕуттӕ, уыдон сӕ бацархайд, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕной ӕмӕ сӕ... Ома хорз хъуыды у, нӕ? Нӕмӕнгӕй хорз хъуыды у. Нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм дыууӕ минуты фӕстӕ, ныр та уал рекламӕ. Нырма ныртӕккӕ чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн иу хатт ма зӕгъӕм, уӕ изӕр хорз, ӕмӕ уын хъусын кӕнӕм, а изӕр ныхас кӕнӕм донивылдтытӕй тӕссагдзинадыл ӕмӕ дзы хи куыд бахъахъхъӕнӕм, ууыл. Не студийы уазджытӕ та сты Ӕрыдоны, Алагиры ӕмӕ Мӕздӕджы районы минӕвӕрттӕ. Таймураз ӕрдӕбон рекламӕйы агъоммӕ Сталбег загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ къанӕутты хъуыддаг уый хорз у. Ӕмӕ ныхасы бар дӕм не рхауди, фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй Алагиры районы уыцы куыст биноныгӕй кӕнут, нӕ? О, нӕмӕнг о. Ӕмӕ цӕмӕн уый быдыртӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕви хъӕутӕ? Нӕ, Хъӕуты дӕр нӕм ис уыцы къанӕуттӕ, Алагир хуылфы дӕр ис, ну, рагон къанӕуттӕ сты, уӕдӕй. Къӕвдайы рӕстӕг сӕ цӕуӕнтӕ иуылты сты, йӕ Алагируты, хъӕуты уылты. Мӕ цӕмӕй хӕдзармӕ ма кӕлой, хӕдзӕрттӕм ма кӕлой, стӕй пъадвалтӕн уый тыххӕй дзы къанӕуттӕ конд ис. Мӕ ӕрвылаз мӕнӕ Сталбег уӕлдӕр куыд загъта, вӕйнӕм ӕртхъирӕн мӕй ӕмбырд, ӕвирхъау цауты къамис ӕмбырд. Мӕ уым стӕрхон кӕнӕм, тӕрхон рахӕссӕм, Къанӕуттӕ дӕр цӕмӕй ныссыгъдӕг кӕной хъӕуы, горӕт хицауад сӕхи фӕрӕзты руаджы, стӕй хидты бынтӕм дӕр цӕмӕй кӕсой, ну, цӕмӕй сӕ мӕнӕ бырӕттӕй мӕнӕ сӕм бахӕссы сӕ бынмӕ, цӕмӕй сӕрибарӕй дзы дон сӕ былты Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕгыл лӕгир доны бын нӕ фӕвӕйны? Фӕвӕййы уӕддӕр куы нӕ фӕвӕййы. Фаг не сты. Се ппӕт уынгты не сты уыцы къанӕуттӕ конд. Цалдӕр уынджы Ӕмӕ уыдон дӕр зынаргъ сты, уыцы куыстытӕ бакӕнын дӕр дзӕвгар ӕхца хъӕуы. Ну, техникӕ дзы хъӕуы, хцайы фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы, ну, техникӕ баххуырсын хъӕуы. Ӕз ма уыцы фӕрсинаг дӕн, иу хатт ма йӕ зӕгъын, ӕз специалист нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнӕ сымах фӕрсын. Ӕмбарынӕй доны былгӕрӕтты фидаргӕнӕн куыстытӕ тынг зынаргъ сты, бирӕ, бирӕ сын хъӕуы. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, ӕрмӕст иу районы куыстытӕ сыстдзысты иу 300 милуан соммӕ, уымӕй фылдӕр. Куыд уӕм кӕсы, ӕхцатӕ кадавар кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт районтыл иумӕйагӕй кусын хъӕуы, ӕви уал биноныгӕй ӕппӕты тӕссагдӕр районмӕ базил ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг ма уа. Дыккаг аз та цы хца радих кодтой, уыдонӕй иннӕ районмӕ базил ӕмӕ та дӕ зӕрдӕ мауал ӕхсайа. Сымахмӕ гӕсгӕ куыд хуыздӕр у? Афтӕ ӕмпъузӕнтӕ кӕнын ӕви биноныгӕй куыст? Мӕнмӕ гӕсгӕ биноныгӕй куыст хуыздӕр у, уый тыххӕй мӕ алы районмӕ дӕр йӕхи фарстатӕ, алы районы дӕр йӕхи хъӕндзинӕдтӕ ис. Ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, иу мпъузӕн дзы куы скӕнат дӕр иннӕрдгӕ та рахаудзӕн. Уыцы хъуыддаг цалынмӕ пъузадмӕ та ӕртыккаг ранӕй дӕр фегъд уыдзӕн. Ӕмӕ фӕлтау сӕ иуылдӕр иу хатт бакус. Мӕ дӕ зӕрдӕ ма ӕхсайӕд, стӕй дарддӕр районты дӕр куыстытӕ иуыл иухуызон не сты. Кӕм дзы фылдӕр бакусын хъӕуы, кӕм къаддӕр. Фӕлӕ равзарын хъӕуы тӕссагдӕр уавӕр цы районы ис, ӕмӕ йой сплан, кӕй сых кӕй фарста, стӕй уӕд иннӕтӕм афтӕ куыд чи куыд тӕссагдӕр, афтӕ сыл азилын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр ай. Ӕркӕсыс иумӕйаг хъуыдыйыл хӕст разындыстӕм. Чермен, Мӕздӕджы район кӕддӕриддӕр хъӕуон хӕдзарады районыл нымад уыди, нӕ, уымӕн ӕмӕ сымахмӕ зӕххытӕ бирӕ, ӕмӕ кӕддӕриддӕр дзӕбӕх бакусут, хъӕздыг тыллӕг райсут, ӕмӕ та ногӕй донивылд ӕмӕ къанӕуттӕ, цӕмӕй сымах уӕхи уымӕй бахизат, Цавӕр куыст цӕуы? Цӕмӕй уӕ быдыртӕ кӕнӕ горӕттӕ, уынгтӕ доны бынмӕ Быдыртӕн нын ис Терско-Кумский канал. Ёй быдыртӕм цӕуы ёс канал. Ма Ома донхъуаг никуы вӕййынц, нӕ? О, донхъуаг никуы вӕййынц. Ёсы донӕй бафсадынц, ма дон вӕййы постоянно алы хатт дӕр. Ома дӕ куыд афӕрсон, уӕ районӕн донивылдтытӕй тӕссаг у? Донивылдтытӕй, о, иу хатт ма зӕгъӕм, Павлодольский. Ёсы иунӕг ран, нӕ? Ёсы иу, о, основной ё иу. Ӕндӕр? Хорз. Павлодольский кой скодтай ӕмӕ уым ис дамбӕ. Иугӕр дзы ГЭС ис, уӕд. Дамбӕ дӕр ахӕм хидымхуызон схонӕн ис, нӕ уымӕй йӕ сӕртӕ адӕм хизынц. Сабыргай уӕ хидтӕм расайынмӕ хъавын. Уымӕн ӕмӕ донивылдтытӕ куы рцӕуынц, уӕд фыццаджыдӕр цы зиан ӕрхӕссы, зӕххы былгӕрӕттӕ бахӕры, хъӕуон хӕдзарады ӕмӕ быдыртӕ фесафы, стӕй хидтӕ ахӕссы. Уымӕн дӕр бирӕ хӕттыты уыдыстӕм ӕвдисӕн. Хидты хабар сымахмӕ куыд у? Иуылдӕр фидар сты ӕви ивинаг? Фидар сты. Мӕнӕ Павлодольскийы цы ГЭС-и, уыдон сӕхӕдӕг сыгъдӕг кӕн сӕ хид, сӕ хиды бын. Дарддӕр Калининск, поселок Калининский. Йом ис хид, кӕцы арӕзт ӕрцыди хӕсты рӕстӕджы. Мӕ йом бирӕ бӕлӕстӕ ныссӕдзы. Мӕнӕ дон куы рацӕуы, уӕд. Мӕ сӕ Нӕ организацитӕ баныхас кӕнынц хицауадмӕ ӕмӕ сӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Сыгъдӕг кӕнын сымахмӕ хауы, нӕ? Ну, махмӕ нӕ хауы. Уыцы хид махмӕ нӕ балансы нӕй, фӕлӕ нӕ организацитимӕ баныхас кӕнӕм. Цӕмӕ гӕсгӕ уӕ фӕрсын, консультаци мын раттут. Уымӕн ӕмӕ ацы программӕмӕ хъавыдыстӕм ӕрбакӕнын специалисты, хидты арӕзтадӕн дзуапп чи дӕтты, уый. Нӕ бауырндзӕн, къуырийы дӕргъы нӕ иу ведомствойы иннӕмӕ ракӕ-бакӕ фӕкодтой. Кӕронбӕттӕны сӕ куы ссардтам, кӕмӕ хауы, уый, уӕд та уыдонмӕ дӕр иронау дзурӕг адӕймаг нӕ разынди. Ӕмӕ сымах фӕрсын. Хидты хӕрзхъӕддзинад Таймураз фылдӕр дӕумӕ, уымӕн ӕмӕ та ногӕй ӕрхъуыды кӕнӕм уыцы азтӕ, уыцы донивылдтытӕ. Ӕмӕ кӕмдӕр рӕстӕгмӕ хид уыди, кӕмдӕр биноныгдӕрӕй бакуыстой. Ныртӕккӕ Алагиры районы цы хидтӕй тӕссаг, нӕ, донивылдтытӕй тӕссаг кӕм у, уыцы бынӕттӕ фидар сты, зӕрдӕхсаинаг не сты? На, се ппӕт фидар не сты. Хъӕуты мидӕг ис ахӕм хидтӕ ӕмӕ хӕтӕлӕй конд. Плитӕйы конд. Плита, бетоны плита баппӕрстой иу былгӕрон Дӕу дӕр афӕрсон, хидты арӕзтадӕн дзуапп чи дӕтты? Хидты арӕзтадӕн дзуапп стӕй сӕ нӕхъӕндзинадмӕ, сыгъдӕгдзинадӕн сӕ быны дзуапп чи хъуамӕ дӕтта, уый зоныс, фӕндаг кӕй у, уыдон. Комитет. Комитет дӕр. На, се ппӕт фӕндӕгтӕ комитет не сты. Ис районы дӕр, районмӕ дӕр дзы хауы. Ерысмах районмӕ цал хиды хауы? Мӕ сӕ афтӕ нымӕцӕй нӕ зонын. Хорз. Фӕлӕ, фӕлӕ нӕм ис ахӕм фӕндӕгтӕ, кӕцытӕ кӕсы район мӕ мах фӕндӕгтӕ сты. Мӕ дзы кӕмдӕрты ис хидтӕ, мӕ уыдоны бын ныссыгъдӕг кӕнын, сцалцӕг кӕнын, уый махмӕ хауы. Йӕ зӕгъӕм, дон цы хидтӕ Фӕлӕ аласта? вазыгджын хидтӕ, бынтон вазыгджын хидтӕ не сты. Ахӕм вазыгджын фӕндӕгтӕ нӕм нӕ хауы. Уый ӕмбарын, фӕлӕ уыдон та кӕмӕ хауынц? Кӕцытӕ вазыгджынтӕ, уыдон, уыдонӕн дӕр алыхуы Транскамон у федеральный фӕндаг, ис республиканский фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ уый раст у, иу хъуыддагӕн цалдӕр хицауы кӕй ис. Нӕ хидты иу адӕймаджы бӕрны бакӕнын, иу ведомствойы бӕрны, ӕмӕ йӕ адӕймаг зона, дзуапп кӕмӕй агура, уый. Советон Цӕдисмӕ раздӕхын хъӕуы. Дӕ фарстайӕн цыбыр дзуапп. Советон Цӕдисмӕ раздӕхын хъӕуы. Афӕрсон дӕ. Мӕнӕ ӕрдӕбон бирӕгъзӕнг дӕр федтам, Садон дӕр федтам, Дзуарыхъӕу дӕр, Къодахджын дӕр. Уӕд цы хидтӕ хъыгдард баййӕфтой, ныртӕккӕ ма дзы искӕцы у тӕссаг? На, тӕссаг дзы нал и, тынг хорз сӕ сарӕзтой. Мӕ сӕ сарӕзта Ердырзӕдзӕн Солиевы Куыстуат, о, Солиев дзы сӕрдариуӕг кӕны, уыдон сарӕзтой. Фӕндӕгты комисси. Йе цӕмӕй дарддӕр хидтыл нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй та мӕ зӕрды ис, цӕмӕй бакӕсӕм сюжетмӕ хидты тыххӕй. Цымыдис уӕм кӕсы? Табуаси. Цыппӕрӕм июлы цы къӕвда рауарыд, уый Фарныхъӕуы хидаразджыты тынг бахъыгдардта. Дон раивылдис ӕмӕ сын сӕ кусӕнгӕрзтӕ аласта. Фӕлӕ сын уый уӕддӕр сӕ архайд нӕ фӕкъуылымпы кодта. Арӕзтадон къорды хид саразыны ӕмгъуыд фӕфалдӕр кӕнын нӕ фӕнды. По сроку Гӕххӕттыты куыд снысан кодтам афӕдзы кӕронмӕ, афтӕ йӕ арӕзт фӕуыдзыстӕм. Фарныхъӕуы хид аразынц 3D-технологимӕ гӕсгӕ. Машинӕтӕн ис бастдзинад спутникимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ кусынц ӕнӕ адӕймагӕй. Куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ та фау ӕрхӕссӕн нӕ вӕййы, сбӕрӕг кӕны лыстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Нымад бӕттӕ ма баззадис, цӕмӕй Дзуарыхъӕумӕ фӕндагыл цы хид аразынц, уый байгом кӕной, уымӕ. Зӕронд хид уыдис. 63 азы дам скуыста, фыццаг ма уже ӕцӕгӕн сӕ зӕрдӕ хсайдта хицауадӕн айхӕй бындурӕй баивтам. Хид аразджыты дон гыццыл бахъыгдардта. Рӕстӕгмӕ цы дамбӕ скодтой, уый ивылдтыты рӕстӕг дон атыдта ӕмӕ былгӕрӕттӕ бахордта. Фӕлӕ фӕндаггон кусджытӕ уыцы хъуыддаг уайтагъд сраст кодтой. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хидӕн тӕссаг ницӕмӕйуал уыдзӕн. Шофырсы йӕ фундаменттӕ фидар сты, ма хъуамӕ. Уый сӕрты куы скӕнат, уже бынсӕфты уыдис. Цӕмӕй дон хидтӕ ма хӕра, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы доны уавӕрмӕ кӕсын. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕй иу у донвӕдтӕ сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ былгӕрӕттӕ фидар кӕнын. Чи хъуамӕ кӕна уыцы куыстытӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы цавӕр хуызы конд цӕуынц? Дзерассӕ та мын мӕ дзуапп айста, гыццыл раздӕр дӕр ыл ныхас кодтам, чи хъуамӕ кӕна уыцы куыстытӕ ӕмӕ сын дзуапдӕттӕг чи у. Ӕрдӕбон ма йӕ ӕрмӕджы дӕр загъта, ома хидтӕ цалцӕг кӕнынӕн ӕмӕ аразынӕн пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй, 3D кӕй хонынц, уый. Сталбег куыд хӕрзхъӕд рауайынц? Уымӕн ӕмӕ мах афтӕ сахуыр стӕм, ӕмӕ адӕймаджы ӕрмдзӕф куы нӕ хӕццӕ кӕна, нӕ адӕймаг йӕхӕдӕг уырзӕй куы нӕ басгара, уӕд куыддӕр не ууӕнды. Ам та суанг спутникӕй. Мӕнӕ мӕ бон у зӕгъын у, ӕмӕ Ӕрыдоны цыдӕриддӕр хидтӕ сарӕзтой, ӕртӕккӕ ма дзы аразынц ӕртӕ Фиййаджы былӕй Рассветмӕ, Фиййаджы доны сӕрты хид. Йой арӕзтадмӕ цӕуы, ӕндӕр иннӕ хидтӕ мах ныртӕккӕ сты хорз уавӕры. Ӕмӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ хӕрзхъӕд куыст бакодтой, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мӕ сӕ уынӕм. Ердзы мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ кӕй скодтой, уыдон дӕр мӕнӕ цыма ног арӕзт сты, ахӕм хуызы сты. Сӕ уавӕр тынг хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы куыст хорз... Ома районы хидтӕй разы дӕ, нӕ? Зӕрдӕхсаинаг не сты? Конд цӕуынц, уый бӕрӕг у. Ног хидтӕ та хъӕуынц искуы? Мах районы тӕккӕ хидты хъуыддаг тынг хорз уый хатт ма зӕгъын. Мӕнӕ ма уыцы хид куы саразой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ махмӕ уыцы хъуыддаджы къуылымпыдзинад нӕ уыдзӕнис. Уый хорз у, уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Чермен, сымахмӕ та хидхъуаг не стут? Нӕ. Ӕппындӕр? Иу хид нӕм и мӕнӕ Калининскийы цур комитетмӕ хауы, уый. Мӕ хъуамӕ ног саразой. Ис, ис цы, фӕлӕ хъуамӕ ног скӕной. Фӕлӕ Фӕлӕ Кӕд та уыдзӕн, уый бӕрӕг ахастой, нӕма у. о, ацы азӕй хъуамӕ райдыдтаиккой кӕнын, фӕлӕ та иннӕ аз ма ахастой мӕ дыууӕ хид нӕм и мӕ нӕ фаг сты. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы хъуаг у? Зӕронд баци Зӕронд, ӕви? о, зӕронд у, о. Мӕ ног капитальный строительство кӕнынмӕ хъавынц полностью. Фӕлӕ йӕ аивы. проектмӕ кӕд бахӕсдзысты, уый О, бӕрӕггонд о, нӕма у. о, нӕ. Таймураз, ӕрдӕбон загътай, ома кӕм хӕтӕлтӕй арӕзт у, кӕм къӕйдурӕй. Цал ахӕм хиды уӕм и? Ну, дзӕвгар сты, ӕргом куы зӕгъон, уӕд ма уыдон Афтӕ мӕм кӕсы, Мӕллагиры районӕй фылдӕр цӕугӕдӕттӕ никуы. О, мӕ дӕр афтӕ кӕ. Мӕнӕ уый дӕр нӕмӕнг афтӕ у. Цалдӕр комы сты. Ӕппӕтӕй стылдӕр район у. Ома, о, мӕ аразинаг дзы бирӕтӕй, фӕлӕ куыд у, Жанна, уый зоныс. Мӕн ӕртӕккӕ нӕ иу цалдӕр азы, иу ӕхсӕз азы, иу авд азы ахӕм тӕркъӕвдатӕ нӕ мӕнӕ раздӕр-иу куыд уыди, нӕ мӕнӕ 2002-ӕм, 2010-ӕм, ӕхсӕрдӕсӕм, дыууадӕсӕм дӕр уыдис. Ахӕмтӕ нал вӕййы ну, ер, зӕгъӕм, дон ракалдис мӕ, сӕ сӕртӕ акалди, адӕм нӕ бахъыгдардта, фӕлӕ сӕ сӕрты. Кӕннод та, зӕгъӕм, хӕтӕлӕй арӕзт у мӕ хӕтӕл иу фарс фӕдӕлдӕрӕй кодта, кӕцыран лӕууыди, Мӕ фӕстӕ райстой, мӕ фӕстӕ мӕ бынат сӕвӕрдтой. Ой, уӕхи бон дӕр бакӕнӕм. Ой, нӕхи бон мӕ нӕхӕдӕг фӕкӕнӕм, фӕлӕ нӕм ис иу цалдӕр хиды нӕм ис. Мӕ тӕркъӕвда куы вӕййы, уӕд дон чи у, йӕ бынты йӕ бон ацӕуын нал вӕййы мӕ ну, ёс хидтӕ та фӕуӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы иу гыццыл ис Уый нӕм зӕгъӕм, ахӕм хидтӕ. кӕмыты? Уый зӕгъӕм, ортӕ Алагир дӕр мӕнӕ Мӕсчъыдоны кой кӕй кодтон, ала автостанцийы цы дон кӕлы, Ёсы доны дӕр ис ахӕм хид. Ну, цалдӕр раны сты. Ӕргомӕй йӕ зӕгъын, ӕрӕджыты йӕ нӕ федтон, фӕлӕ иуафон Лагирӕй Цраумӕ цы хид ис, уым хид ӕмӕ былы хсӕн дзыхъгомау уыди. Аиварс ӕй кодтой ӕви йӕ бамбӕрстой? Нӕ, ныххафтой. Сӕмхуызон сӕ кодтой? Иу заманы хидӕн йе рдӕг хид астӕуӕй баззадис. Уый дӕр хъуыды кӕнын. ныххафта. Мӕ ног хид сарӕзтой. Ног хид сарӕзтой. Дӕу дӕр Сталбеджы хуызӕн афӕрсон. Уӕддӕр хъӕутӕ ныртӕккӕ рӕзынц, адӕм куыддӕр фылдӕр цӕрын райдыдтой хъӕутӕм цӕуын. Фӕзындысты ног бынӕттӕ хид саразын кӕм хъӕуы? Ног хид. Ну, ахӕмӕй ницыма раиртӕстам, на ницы хъӕуы аразын. Мӕнӕ кӕцыдӕртӕ дзы сцалцӕг кӕнын хъӕуы, ног хидтӕ аразын. Ома нӕ ныхас фӕдыл куы цӕуӕм, уӕд цавӕр хатдзӕг скӕнӕн ис? Хидтӕм фаутӕр хӕссӕн нӕй, нӕ? Уыцы хъуыддаг. Мӕ бӕрӕг кӕнин хъуыддаг. Мӕнӕ Красногорӕй Бехъанмӕ, поселок Бехъанмӕ чи замманай фӕндаг скодтой, мӕ ӕргес кӕми Бехъаны ГЭС иу гыццыл хид ис. Мӕ размӕ мӕм хъӕуы цӕрджытӕ чидӕртӕ дзырдтой, йӕ фӕрсты, дам, гыццыл хӕрын байдыдта дон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, спайда кӕнон мӕнӕ абоны эфирӕй. Цӕмӕй дӕ фехъусой. Цӕмӕй мӕ фехъус ӕмӕ йӕм ӕркӕсой ацы хъуыддагмӕ. Ё иунӕг риссаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ мах районы дӕр ахӕм хидтӕм ахӕм Гыццыл мӕ фарстайы разӕй фӕдӕ, фӕлӕ уый дӕр хорз у. Афтӕ хатдзӕгтӕ куы кӕнӕм, уӕд цы зӕгъӕн ис? Хидтӕ зӕрдӕхсаинаг не сты, нӕ районты. Иннӕ районты минӕвӕрттимӕ мӕ бон аныхас кӕнын у, уал сымахимӕ. Зӕрдӕхсаинаг не сты, иуылдӕр конд сты хӕрзхъӕд, биноныгӕй ӕмӕ бирӕ рӕстӕг пайда кӕнӕн уыдзӕни. Раст у бамбӕрстон? Фӕлӕ донивылдтытӕй тӕссаг та уӕддӕр у. Ӕмӕ йе зӕгъӕм, сымахӕн ныртӕккӕ Сталбег куыд загътай, афтӕмӕй ис ныхасы бар фӕсидын хъуыддаг кӕмӕ хауы, уыдонмӕ. Цӕмӕ базилын хъӕуы ӕмӕ ма цы бакӕнинаг хъуыддӕгтӕ ис? Нӕ? Цӕмӕ ма фӕндид, цӕмӕй ӕркӕсой? Иу хатт ма зӕн стыр бузныг цы куысттӕ бакодтой уыдонӕн, фӕлӕ ма нӕм ис ахӕм хъӕндзинӕдтӕ, мӕнӕ куы райсӕм уӕд Фыййаджы былы дон, ой Нарты хъӕуӕн йӕ хуссарвӕрсты кӕлы, ӕмӕ куы раивылы, уӕд кӕройнаг уынгтӕм бакӕлы. Мӕ йом уыцы куысттӕ куы бакӕниккой, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа Нарты хъӕу, стӕй Мичурин дӕр, ой, Стӕй ма ис Хъӕдгӕроны хайдон кӕй хонынц, уый хъӕумӕ ввахс кӕройнаг уынгтӕ уӕд кодта, хъыгдардта. Фӕлӕ йӕ гыццыл хидӕй дӕлдӕр куы ма бацархайдтой ӕмӕ дзы иу километры мбис куы бафтаиккой уыцы дамбӕмӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ Уӕд хъуыддӕгтӕ иттӕг хорз уаиккой, нӕ? Уӕд уӕ зӕрдӕ ницӕмӕуал ӕхсайы. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цалдӕр азы адӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ уыцы куыстытӕн цас бахъӕудзӕн ӕхца? Ӕмӕ уый зын зӕгъӕн. Сымахмӕ нӕ хауы, мӕ нӕ зоныс. Экспертизӕ скӕнын хъӕуы, мӕ афтӕмӕй сбӕрӕг кӕнын хъӕуы, афтӕ ныхасӕй. Зын зӕгъӕн у. Лагеры район. Зӕрдӕхсаинаг цы у? Зӕрдӕхсаинаг цы у? Абон дӕр ма мӕнӕ уӕлдӕр мад нӕ нӕ загътон. Хохӕй кӕлынц махӕн нӕ дӕттӕм, уыдон бетоны хуылфы куы нӕ уой, нӕ, уӕд, ну, зӕгъӕм, йе цыдӕр куыстӕм ӕнӕ дын загътон, ацы аз ӕрдзы министрад чи у, Суадаг дӕр уыцы куыстӕ бакодта. Мӕ цалдӕр тӕркъӕвдай, ну, уыди мӕнӕ ацы аз цалдӕр тӕркъӕвдай, мӕн ницы дзӕбӕхӕй ацыдысты. О, никӕй ницы бахъыгдардта, нӕ былгӕрӕтты нӕ бахъыгдардта, нӕ адӕм нӕ бахъыгдардта. Фӕлӕ Хуыцау нӕ бахизӕд 2001-ӕм азы къӕвдайӕ, уӕд нӕ бетонӕй мах, нӕ, нӕ дӕттӕ бетоны хуылфы кӕнӕ мӕ уыдонӕн та хца радих кӕны афтиддӕр Мӕскуы. Мӕскуы кӕмӕн мӕнӕ ӕрдӕбон Сталбегимӕ дӕр ма йӕ ома нӕ фарстаймӕ ма махӕй аразгӕ нӕу. Фыццаджыдӕр мах, мах фыстӕг куы ныффыссӕм, зӕгъӕм, ӕрдзы министрадмӕ, уӕд дзы уым ныффыссӕм, кӕцытӕ дзы фыццаджыдӕр скӕнын хъӕуы. Мӕ уыдон дӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕнын уыдонмӕ нӕ хауы. Мӕскуымӕ куы ныццӕуынц, уӕд Мӕскуы куыд сты, уый зонут. Кӕсынц ма афтӕ, мӕнӕ ам ис Ай, ай цӕй куыст у, мӕнӕ 100 метры дзы бетон скӕнын хъӕуы, ай ницы куыст у. А, мӕнӕ ам ис 5 километры бетон кӕнынмӕ. Уомӕ фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ, ай та сӕхӕдӕг исты кӕны. Еле афтӕ хъуыды кӕнынц, афтӕ хъуыды кӕнынц. Уый бынтон нӕ республикӕйы аразгӕ дӕр. Ӕмӕ аххосджын никӕй кӕнӕм, нӕ кӕнӕм, нӕ, нӕ куыд у, хабар куыд у, афтӕ зӕгъын. Ома, уӕддӕр Ерманы цы ранымадтам, Габионтӕ, Хъайвантӕ, ӕндӕр цыдӕртӕ, уыдонӕй се ппӕтӕй хуыздӕр у уӕддӕр бетон къӕйтӕ, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Хорз. Емӕ уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, абон чи касти нӕ программӕмӕ ӕмӕ дзуапдӕттӕг ацы фарстайӕн чи у, уыдон кӕд ӕрдариккой сӕ хъус. Бузныг ма уый тыххӕй зӕгъын ӕмбӕлы, ӕмӕ сымах загъдау, республикӕйы ведомствотӕ кусынц. Кусынц, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ уой ӕдас, цӕмӕй хъахъхъӕд уӕм донивылдтытӕй, ламидӕттӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕрдӕбон загътам, гыццыл гыццыл фылдӕр куы уаиккой уыцы куыстытӕ, уӕд ноджы хуыздӕр уаид. Афтӕмӕй сымахӕн бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕдас ӕмӕ уыл рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд, уе ппӕтӕн та зӕгъӕм хӕрзизӕр. Ассаламу алейкум.